I'm sorry. I didn't know. Can't you see I'm sleeping here? Fiss maður hér. Hún hallar ekki svín sem alltaf að hrekja. Ég sé það. Hann alveg fyrraður fugl. I am the mayor of Lazytown. Can I have a glass of water? Oh, do you have to take this again? I'm sorry, I didn't know. Þetta Siggi Sæðjana með nýjustu frétti. Fjölskyldútvarp Latibaer 102,2 nú komið í loftið. Í loftið? Eftirtaldir aðilar styðja útvarp Latibaer, Æskulína Búnaðarbankans, Toyota og Orkuveita Reykjavíkur. Fjölskyldu útvarp Latibaer 102,2. Barnalegt útvarp. Ís, þetta eru engir vöðvar. Íþróttálunum bara alltaf íslensk græmiti. Hann sterkur og fljótur. Ég sá hann gera svona. Síðan fekast þér íslenskt græmiti, tómata, agúrkur og tannvélan! Hann bara ekki bara pásur núna? Íslenskt græmiti, gefur kraft. Íþróttaálfurinn komin í Búnaðarbankann.